די וועלט איז פארנומען ארומרעדן פון די עקאנאמישע מלחמה וואס די אמעריקאנער פרעזידענט מיסטער טראמפ ירום הודו האט ארויפגעלייגט אויף די דרויסנדיגע מדינות אריינצוברענגען זאכן אין אמעריקע גייט קאסטן א טאריף, ס'גייט קאסטן א tax. ווייסט פארוואס? אלעס מאכן אונז אליינס דא. זייער שטארק, די אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען זאל אריינברענגען השפעות. כ'וויל אבער פרעגן די צוהערערס, אויף די מינוט יעצט זעט מען נאכנישט די געלט, ס'קאסט אונז שוין מער געלט, ס'איז אבער דא עפעס א גוטע געפיל וואס ליגט אונטער די message אז מ'גייט אלעס מאכן דא אליינס. וואס איז די גוטע געפיל? טייערע צוהערערס, א נקודה למחשבה. לאמיר אנפאנגען מיט די מהר"ל, די הייליגע מהר"ל ברענגט אין נתיב העושר, אויף די גמרא וואס רב זאגט פאר רב כהנא, פשוט נבלך בשוק, דו רב כהנא כהן, ווען דו האסט נישט קיין געלט, ענדערשער זאלסטו ארבעטן מיט א נבילה, א בזי'דיגע ארבעט, א חסרונ'דיגע ארבעט, בשוק, אפילו דו ווערסט טמא, ואל תצטרך לבריות, זאלסט נישט דארפן צוקומען צו קיין מענטשן. איז די מהר"ל מסביר די טיפקייט, וואס זאגט דא רב פאר רב כהנא? זאגט ער, ווען א מענטש דארף צוקומען צו מענטשן, איז די חסרון אין די מענטש אליינס. איך מענטש קען נישט אליינס. איך מוז צוקומען צו אנדערע מענטשן זאלן מיך געבן. איך דארף צוקומען צו צדקה'דיגע קאסע זאלן מיך געבן. איך קען נישט אליינס. ס'איז דא א חסרון אין די מענטש וואס פעלט אין אים אז ער קען נישט אליינס. אבער ווען דו קענסט אליינס נאר דו דארפסט טון א חסרונ'דיגע ארבעט, א בזי'דיגע ארבעט, אין הכי נמי די ארבעט איז בזוי, אבער דו מענטש ביסט גאנץ. זאגט רב פאר רב כהנא, ענדערשער זאלסטו טון א בזוי'דיגע ארבעט, א נבלה'דיגע ארבעט, וואס איז א חסרונ'דיגע ארבעט, אבער דו ביסט גאנץ, ווי דאס דארפן צוקומען צו אנדערע מענטשן, וואס מען דארף צוקומען צו אנדערע מענטשן, ביסטו נישט א גאנצע זאך. פשט איז, א מענטש פילט סאך בעסער ווען ער קען אליינס ווי ער דארף צוקומען צו אנדערע מענטשן, ווייל ווען ער דארף צוקומען צו אנדערע מענטשן איז ער א חסרון, אבער ווען ער דארף נישט צוקומען צו אנדערע מענטשן אפילו ער טוט א חסרונ'דיגע ארבעט איז ער אבער א גאנצע זאך, און דאס איז די וויכטיגסטע זאך, און דאס זאגט רב פאר רב כהנא. און די זעלבע זאך ליגט אונטער די message פון די tariffs. אין הכי נמי, אונז האבן יעצט נישט קיין געלט, ס'קאסט אונז אפשר אפילו מער געלט זאכן שוין אויף די מינוט, אבער די גוטע געפיל איז אז אונז קענען אליינס, מ'קען דא אלעס אליינס מאכן. און לאמיר האפן אז די עקאנאמישע חשבון זאל שטימען. אבער די זאך און די געדאנק אז מען קען אליינס, דאס אליינס מאכט און ס'הייבט די מאראל פון די מדינה. ווען א מענטש קען אליינס זיך באדינען, אליינס זיך אויסהאלטן, אפילו די ארבעט איז נישט אזוי בכבוד'יג ווי ער געמיינט אז ס'איז און ווי ס'האט געמיינט ס'גייט זיין, אבער ער קען אליינס. די געפיל איז א מושלמ'דיגע געפיל, און דאס איז גוט פאר די מענטש און ס'הייבט די מאראל פון די מענטש. אבער לאמיר אריינקריכן נאך טיפער אין די הייליגע מאראל. מ'זעט עפעס אז די מאראל האט צעטיילט צווישן די מענטש און די ארבעט וואס ער טוט. לאמיר עס א רגע צונעמען. רב כהנא, דער גרויסע אמורא, וואלט זיך נישט געפאסט אז ער זאל זיצן שיינערהייט און מען זאל אים צוברענגען געלט? אוודאי יא. וואס זאגט אים רב? ניין ניין ניין, טו א בזי'דיגע ארבעט, ווייסט פארוואס? ווייל דו רב כהנא אפילו עסט טון א בזי'דיגע ארבעט, גייסטו נאך אלץ בלייבן רב כהנא. איין מינוט, טראכט א רגע. רב כהנא דער גרויסע אמורא איז busy מיט נבילות בשוק, אבער ער בלייבט נאך רב כהנא, ער נאך די גרויסע אמורא, ער נאך די הייליגע אמורא, ער נאך די מרביץ תורה. ווייל וואס דו טוסט איז נישט וואס דו ביסט. נאכאמאל, א מענטש איז נישט וואס דו טוסט, ס'איז וואס דו ביסט. זייער אסאך מאל רעדט מען צו מענטשן, איך בין א taxi driver, איך בין א plumber, אה, איך בין נישט קיין IT, איך בין עפעס א contractor. ס'איז נישט אמת. דו ביסט וואס דו ביסט. אז דו ביסט קובע עתים לתורה, אז דו לערנסט, אז דו ביסט עומד בנסיונות, אז דו ארבעטסט אויף זיך. היינט איז רב שייקע'ס תירוץ יארצייט. די עולם איז טאקע פארנומען לשובע ולא לרזון, די אייבערשטער טאקע זאל העלפן זאל קומען השפעות פון פרנסה, די שליסל שליסל פון פרנסה איז געליגן ביי רבי שייעלע קערעסטירער האט בעלזער רב געזאגט, אמת טאקע, אבער אויף זיין מצבה שטייט לא כעס מעולם, ער האט זיך קיינמאל נישט כועס געווען, קיינמאל נישט געהאט קיין temper tantrums. טראכטס א רגע אריין, פון דעם רעדט מען עפעס נישט אזוי, אפשר אז די עולם איז היינט אפאר מינוט, מען האט א נסיון פון זיך רעגן, זיך איינהאלטן ווייל רב שייעלע האט זיך נישט גערעגט, און ווער זאגט אויב אפשר דאס גאר א סגולה פאר פרנסה, איך ווייס נישט, אפשר קען מען דאס מאכן פאר א סגולה, כ'האב מיך נישט גערעגט, כ'האב היינט געהאט פרנסה, כ'האב מיך איינגעהאלטן, כ'האב פארלוירן א deal, כ'האב איך בין געבליבן רואיג, כ'האב עס מקבל געווען באהבה, ווייל רב שייעלע האט זיך קיינמאל נישט גערעגט, אפשר. לאמיר דאס לייגן א רגע אין די זייט יעצט, סתם א נקודה צו טראכטן. אבער צוריק צו די נקודה וואס אונז רעדן. ס'איז צוויי זאכן, אז דו ביסט א electrician, אז דו ביסט א plumber, ביסטו נישט קיין plumber, דו טוסט פלאמבעריי. דו טוסט עלעקטעריק פאר דיין פרנסה, ווייסט ווער דו ביסט? וואס דו ארבעטסט אויף זיך, וואס דו האלטסט פון זיך, פאר דו האסט אנגעהויבן לעקטעריי. פארוואס זאל מען נעמען די גרויסע מענטש, די חשוב'ע מענטש וואס ער קען אנקומען אזוי סאך און אים אריינלייגן אין א pipe, אים אריינלייגן אין א בילדינג, און אים אריינלייגן אין א taxi car, ס'פיט אפילו נישט אריין דארטן, א מענטש איז אסאך שטערקער, אסאך מער ווי דעם. לייג דיך, נעם דיך נישט און minimize דיך נישט דיינע כוחות וואס דו האסט. טו עס נישט, דו ביסט אסאך מער. איך מענטש, די דבר השלם, פאר פרנסה בין איך א plumber. יא, פאר פרנסה drive איך א taxi. וויאזוי האט מיין עלטער פעטער געזאגט רבי אהרן טויבער? דער טאטע פון די רבי עזיאל טויבער, רבי יחיאל טויבער, ער האט delivered פאר זיין פרנסה, ער האט געהאט א factory, ער האט delivered, פלעגט ער אייביג זאגן איך בין נישט קיין truck driver, איך drive א truck, איך ר' אהרן טויבער וואס איך ווייס וואס איך בין און איך ווייס וואס איך האב געטון פאר עסקנות און איך ווייס מיינע דורות וואס איך שטעל אויף, drive א truck פאר פרנסה. ס'איז צוויי זאכן, ס'איז דא צוויי profiles, איין profile הייסט ווער דו ביסט, פון ווען דו ביסט געבוירן און וואס דיין תפקיד אויף די וועלט איז, די אנדערע profile איז וואס דו טוסט פאר פרנסה, ס'איז נישט איין profile. איך ווייס טאקע ווען מ'גייט און מ'מאכט applications פרעגט מען וואס איז דיין occupation, ס'ווערט עפעס איין זאך, ס'אידענטיפייד די מענטש, ס'אידענטיפייד בכלל נישט די מענטש. דו מענטש זאלסט דיך אידענטיפייען וואס דו ביסט, וואס דו ביסט עומד בנסיונות, וואס דו שטארקסט דיך, וואס דו טוסט פאר די באשעפער, וואס דו טוסט פאר דיינע דורות וואס דו שטעלסט אויף. פאר דעם, דאס איז דיין identification. וואס דו טוסט פאר פרנסה איז כדי זאלסט נישט דארפן צוקומען צו אנדערע מענטשן, זאל זיין א דבר השלם, ס'האט נישט קיין שום שייכות. און דאס ליגט אין די מאראל, און דאס האט רב געזאגט פאר רב כהנא. רב כהנא דו בלייבסט ווייטער די גרויסע אמורא, איי דו ביסט פושט נבלה בשוק ס'איז א בזי'דיגע ארבעט, ס'איז גארנישט. אבער דו ביסט ווער דו ביסט. כ'מיין ס'איז גאר א טיפע נקודה. היינט איז די יארצייט פון שייעלע קערעסטירער. האט ער געזאגט, איך האב נישט קיין י"ב חלות האט ער געזאגט, ווייסט פארוואס? ווייל א איד שטייט פרייטאג צונאכטס פאר זיינע צוויי חלות איז עס י"ב חלות, ווען א איד שטעלט זיך פרייטאג צונאכטס אין פארנט פון זיינע צוויי חלות שטייט דער איד פאר די בית חלות, דאס איז י"ב חלות. אפשר העלפן זיין זכות געווען כל ישראל און א גוט שבת.